P900, 300 bares, número 214. El fabricante recomienda disparar en vacío 5 veces. Esta es la munición que vamos a usar. Hola Claudio, acá te tengo tu rifle listo, un HP800. También le hicimos la culata en Guayabira, la culata que tiene unas vetas muy lindas. Lo mismo de siempre, un riel Weber, anillas en aluminio, un gatillito tipo pastilla, cantonera. Ya te le coloqué el supresor, la anilla extra que tenía. Ha quedado muy lindo. Vamos a hacer un disparo en baja para que no se gaste todo el aire. Se hace roja, tira perfecto. No hace nada de ruido, hermoso. Anda muy lindo. Ha quedado muy linda la culata, muy suavecita, siempre lustrado a mano, después pulido con virulana y encerado, para que quede bien suave al tacto, sin rebordes, sin rebarbas. Espero que te guste. Mañana sale para allá junto con el de tu amigo Carlos. Un abrazo, hermano, nos vemos.